po Jaceśku, nie? Ma ładny działkowy ogródek. Cięgiem w nim tkwi niebo, w zielonym lubi tetrać. Teraz powiem, jak ten ogródek wyglądał, więc bez środek szły kieszki z angrystym. Po lewej stronie ode mnie były samiutkie drzuzgowki, ale takie jak bomby. Po lewej stronie od was, bo ten ogródek miał dwie lewe strony. No, były świętojanki, redyski, koperek, szałota, dwa drzewka stare śniami, jedna glubka, ale wej było jeszcze jedno drzewko z leżołkami. Jednego razu by Jaceśko zaprosił porę wiary z miasta, żeby się mało wiela poczęstowali na drzuzgowki, nie? I to była jego zguba. Przyjechały ciotki z wymborkami, z koszykami, z dzbankami, z dzieciarami na ten owoc. Jak wuja zobaczył tę całą wiarę, byłby umglał z wrażenia. Zaś potem ta wiara wpadła do ogródka szarańcza, to my myśleli, że trzęsienie ziemi nastało. Ciotka Pelacha z wymborkiem wprysła w świętojanki i zaczyna rwać na akord, oż i pot na ciemię wystąpił. A mały Franuś dreptał za nią i czego ciotka nie serwała, to łęgierkami ładnie stretował. Ciotka Weronisia z dwoma dzbankami i dziewczętami śmigła się na angryst i rwała na morgi. I jeszcze popędzała dziewczynka, aby nie gapcie się głupie guły, nie, i norwicie, póki wuja z ojcem brewędzi, musimy dwa czubate dzbanki darwać. A wuja z altanki szpycował, co jest los. I powiada do Weronisia: czemu rwiesz tę zieleniznę? Co? Czemu rwiesz tę zieleniznę? Nie słyszę, a nie było daleko. No mówię do ciebie, czemu rwiesz tę zieleniznę? A co? Zawiścisz mi tego zdziepka angrystu? Ty dlatego na kieszkach może ci zgnije, a rodzony siostrze zawiścisz, a ty, ja ci nie zawiszę, nie? No, angryz jest jeszcze niedostojny, przecież jest drętki jak złe. Na kompłet? W szkłe? Taki jest najlepszy. I ciotka rwała dalej. Ciotka Maniucha ze swoim chłopyszkiem kończyła już obrobiać kieszki ze świętojankami. Mała Wioletka wydobywała widelcem ze ziemi ostatnie szparagi, a Mariola srywała koperek, szałotę, nie? Te małe korkiszony do starego, do wódki, nie? Na zanętę. Ćpała wszystko do jednego miecha i śpiewała: góra luczy ci, jest nie żal. A dzieciary z całki...